At tayo po ay nagpapatuloy sa La Union agkaysa Talks and Thoughts from the Capital. Kat iti maikatlong rod apo nga pasat iti programa tayo intay makauman apo daytoy duwa nga ahensya nga no iti panawon apo iti didigra isuda iti number 1 who are always working on the ground. We have with us here the Department of Public Works and Highways or DPWH Region 1 represented by the Chief of the Maintenance and Management Section or the Maintenance Division. We have Engineer Jocelyn Wamar. And from the DSWD or the Department of Social Welfare and Development Region 1, we have the Regional Information Officer, Ma'am Christine Sheila Amoroso. We hear the opening words. Muna launay ni Engineer Jocelyn. Naimbag nga bigat tayo amin. So, in behalf of our Regional Director, Ronel M. Tan, agyaman kami apo itipa ng this opportunity of inviting us to the La Union agkaysa Talks and Thoughts from the Capital. Yes, and Ma'am Christine. Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga taga-subaybay natin dito sa La Union agkaysa Talks and Thoughts from the Capital. On behalf of our Regional Director also, Marie Angela S. Gopalan, we're very fortunate to be invited dito sa first episode po ng inyong programa. Yes, okay. So, umuna launay apo, kaya tayo nga kamustaan laang, dati status apo, dagiti operations tayo, relief efforts tayo for the constituents of the province of La Union. Specifically, dito yung nga rod talaga nga one of the strongest typhoons we ever experienced in the province of La Union, Typhoon Emong. On the part of Public Works, Engineer, kamusta po? Amin metan nga kalsada tayo dito ay probinsya ti La Union ket all passable the national roads and bridges tayo. On the day na clearan matan nga sigod dagitoy national roads tayo. July 26, dato na isangot ti Robinsons due to the clogged drainage nga kwakit na layos, alternate route tayo, isunag na tayo ditoy San Fernando bypass. So on that day, passable matan amin. Adala lagi tayo medyo naadalom dahi di nga kanito, pero nag-recede mat lang dagi tayo water level natin, national roads and bridges tayo. Ken pag after di nga medyo kimalma basit ni Typhoon Emong, nirugyanan mi maten iti nag-clear. So, syempre di madama, we also consider the safety of our maintenance crew nga mapan ag-clear apo. Isu nga idi kalpasan nga medyo kimalma basit nirugyanan dan. So, aglalo rati equipment management division mi isuda nagrugida titoy bawang kasi diyayen ti talaga nga medyo adunti na tumbang nga kay kayo tayo hanggang nagpa northward, nagpa San Fernando da kan ditoy bypass, dito Arcog pa Capitol no nakita tayo apo ka adu dagitay na kwa. So inananusan da nga kinat dagitoy nga fallen trees timulong tayon ti restoration kan dagitay na tumbang nga utility post from the La Union Electric Operative. So that's on the side apo iti Public Works. Mamaya we'll go into detail inya dagiti severely affected nga Public Works tayo or there any but babalikan po natin yan mamaya, Engineer. On the side mat apo iti DSWD, our angels in red vests. Ma'am Christine, kamusta ma'am iti status dagiti panangitan tayo ng nangrura dagitoy FFPs or the family food packs? Ti agdama tuloy-tuloy met ti panagitad tayo iti assistance kadagiti nag-request kada tayo ditoy ahensya kang runaan na ditoy La Union as of August 17 yesterday 8 PM out of the 145,838 na family food packs and non-food items also na requested by the LGUs and the provincial government, we already at 99.63% na na-release na po natin sa ating government LGUs. That's actually 145,694. So ngayon, na-release na natin sila and sa ating mga LGUs naman, tuloy-tuloy naman yung distribution ng mga FFPs sa kanilang respective na municipalities. And the governor,
your thoughts nang nangruna mat apo daytoy panakipagkaysa iti DPWH and DSWD in helping out our constituents. Dat agamin nga actually the antes nga umay iti bagyo. I already gathered people here in the province, provincial government, I mean, to ask what are our preparations and what are the things that we need to do. And it was a sad note that when I asked, can you imagine we did not have a stock of relief goods, which is a no-no. Because with the SWD, we know very well that you have to have a minimum stock. That even before you reach that, when you see it's a critical time, you already accomplish things to augment or to replenish. Diyan na nga that ay desirable nga naka-standby. They di category 4 ti kwa tayo iti advisory na. So you expect that there will be a lot of things done. And like what you said, the angel in red was there. And so I immediately got in touch with the SWD. And they said that they are well stocked and they can handle the initial things. So I was very happy that at least with the SWD they're always there. So when they asked for more space dito sa may tabi ng Central Bank, I immediately said, yes, gusto niyong bodega? Mas malaki pa. No, I mean, that is a needed factor because so that they can also stock itong mga relief goods and all that na safe, na hindi yung masisira lang. Sayang yung mga na-stock up na nasisira because hindi maganda yung area where they will stock. In fact, that is one of the things that I saw, na kulang ang probinsya. We do not have a bodega. So, I already have some plans, it's already in motion, that we convert part of, I do not know what kind of building that they did, yung dito sa may harapan ng disaster natin. But I plan to convert part of it as a bodega. That is a no-no na wala. Now, as far as the highways is also concerned, no? First of all, I was disappointed at the point wherein I was calling for the representatives in the meetings that I had. And it was a sad note that nobody came. So I had to write the regional director, Ronnie Tan. I know that he's a very actionable person kasi ano din yan alam din niya ang role ng governor na probinsya and all that and how important it is. But anyway, that is all put aside because ang importante naman nandun, we delivered, we cleared the area, everything is well and good as of now. However, ngayon, nasa another phase na naman tayo. Ito na yung repair ng mga butas-butas and all that. Alam mo, ito kung minsan yung mga tao, saksak sila ng satsat, lalo ng mga baser-baser na naman dyan, no? They don't know what they're talking about on how hard or what are the conditions for you to be able to patch it up. Pag umuulan, magpa-patch up ka, you're just throwing money. Kung natutulog ang DPWH, dyan magbaser ka. But when they are doing their jobs correctly and rightly, tumulong ka na lang. Mag-air na lang kayo na something positive. Because whatever you are saying there, you're just discouraging people. You are even inciting their discomfort. Who wants to have that? Especially yung highways. Na yan ang first mandate nila is to keep the highway always open and at a level na safe and sound yung roads natin. Do you think they want to fail? No. But there are certain conditions when you can work this and that. Kung wala pa yung condition na yun, how do you expect them to do it? See? So these are things that people do not understand. It is unfair to them. Instead of helping yan, ganun sila ng ganun. And like it or not, with DPWH and DSWD and the local governments, these are the frontliners when it comes to any disaster and all that.
And it is a very nice communication and cooperation that we have. Ito nga, agkaisa. Nagkaisa lahat sila. That is the reason why if that is not the way we have coordinated and concerted our effort in doing this, baka 3 linggo pa, baka hindi pa rin na-energize. Baka meron pang area na hindi pa open. Sana yung mga tao, they should know the condition first before they bash and all that. Kailangan yung ganito, paluklukan tayo, sabi nga na yung speech ni Kennedy, do not think of what your country can do for you, but what can you do for the country? In this case, what can you do for our province during the times na ganitong mga sitwasyon? That's right. Dapat yon ang iniisip nila. Ang ganda po nun, Gov. And on that note, magandang we take off from that particular quotation. Itibiyang mat apo iti DSWD and DPWH, you've been doing community works with the various programs na ginagawa po ng ating ahensya, hindi lamang for the programs particularly for the typhoon, but you would probably observe na malaki ang role na ginaganampanan talaga ng ating mga communities para mas mapadali siguro ang pag-implement ng mga programa from the national government agencies. On the part of, sige, DPWH po muna ma'am, inya dagiti maaramid iti constituents tayo, tapno mapaparadas ko iti operations nga isayangkat iti DPWH. For DPWH, siguro kasi nalawamat iti sakop tayo, dagitoy ko makailian tayo ket mabalindamot nga ipakaammo kinyami no anyaman ti dagitay insidente, disasters or any incidents nga mabalin kami makatulong. So mabalinmot nga itawag da kadagitay adamo diti FB page ti DPWH adamot apo dagitay I would kuan na lang yung number 072-242-9369 Isugay Maintenance Division. At damat apo ti duwa nga district offices tayo. Located po dito'y Lingsat, San Fernando City, kan ijay may sakit ijay Agoo. So mabalin tayo nga papanin ijay no nabibiit ti serbisyo ti DPWH. Pero rest assured nga ni DPWH han apo nga maturog. Kasladji ko na nga rod ni apo governor nga dagitay potholes tayo han nga talaga nga mabalin nga agpatch kami nga agtudtudo. So parang continuous kasi nga almost 3 weeks di jay. So no dagiti daduma nabasak mo dagiti bashers apo governor adda ngamin di jay ayan ti PHH Philippine Highway Maintenance Management Manual Mi nga mabalin ag temporary patching. So di darat nga igabor mi ijay tapno pansamantala nga mabalin nga isu ti ikargami paylaeng habang orayon mi nga ag init. Ta narigat sayang matlaeng oray no rate kunada nga cold mix awan matlang ti serbina ken ipakaamok ko kadagiti kailian tayo nga ti asphalt pavement po apo ket kuana iti danom. So once ngamin nga nagdiretso ti tudo na saturated ni rainwater ket ag umuneg ijayan ti mixture tayo nga asbalto diyayan ti ruginan iti potholes. But we take into consideration that economy nga temporary patching activity 171 to be exact. Then no napaliw tayo matapo nga idi mabalinan nga init nagserna at basiton ket at that time nagitay orange boys tayon. Titawag mi di sir ket orange boys nga agpapatching meton lalo na dati Manila North Road. Ken dati ngamin kahit kun mat ngay pakaamo nga dati Agoo southward talaga ngamin nga daanan dagiti pavement tayo ijay. So barbareng no dati panagkuat asengan ket maikanmat iti pundo para diyay reconstruction na talaga nga nadaanan apo aggo ka kami lang diyay maitanda nga pundo ti patching ceiling kasi apo. So compared to the northern part.
Okay, so that's on the part apo iti public works. Iti DSWD mat Ma'am Christine, inya dagiti immediate nga mabaling nga aramiden ti constituents pagdating ko maapo ti digra tapno na bibiit wenno mas streamline iti panag-facilitate ti tulong. Actually, before pailaeng iti didigra, we already have advices niya nga no adda iti irawagawag niya iti local government units nga di nga rod evacuation, early evacuation kadagiti lalo dagiti at the danger sites or dangerous areas ag-evacuate dan tapno haan nga nakaro anya di maging tama kanyada. And then during the disaster met masapol iti reporting. That's very, very important. Kanayon mga ibagbaga nga every time nga adda iti didigra, masapol nga ag-report da DJ barangay, umuna DJ barangay, if they are not able to reach the barangay, anyang, or no daddo mga min, adda DJ bagada nga, in doubt da ka DJ barangay kasi bagada. Agrep-report kami ng pilpilian da, dami DJ kakasjay. We advise them nga directly report DJ situation da, DJ Municipal Social Welfare and Development Office or City Social Welfare. And iti part, iti DSWD, no anya iti reported ngamin, isu iti alaen mi, i-validate me, and isumat iti ikan mi, iti tulong. Kasi ko na ni Governor tatayan niya nga ready latang agdanay iti DSWD. But nung amin awan iti report or awan iti reported, DJ mat tinarigat iti side me. Kasi as we all know, the Department of Social Welfare and Development, we are on the augmentation side. We are very fortunate actually kasi digiti local government units, nga idadaulwan digiti local chief executives tayo and also the provincial government, they're very ready every time nga adda iti didigra. Kasi kanay insigida nga adda iti paited nga tulong. So, DJ mat iti pagsayaatan na DJ ibagbaga tayo nga rod nga panagkaykaysa. But I really agree kay DJ ko ni Governor nga masapol mat nga digiti constituents or digiti kababayan tayo, they themselves should be ready also. So, no mabalakadan dan, ag-take action dan. Haan nga DJ, agur-uray da pailaang. So, DJ ti pagrigatan no dumaan niya. But then again, if ever met nga DJ, adda digiti handa nga makareport. Kasi di duma agpaniken So, handa makareport. There are ways wherein makapag-report da. No, haan man nga directly DJ and LGU da, they can actually contact directly the Department of Social Welfare and Development through our Facebook page. From 8 to 5, everyday data, except Saturdays and Sundays and holidays, adda iti administrator dita, sungsungbatan, i-receive mi ang sungsungbatan mi amin nga inquiries da. So, no handa makareport di jay, they just directly contact us, ited da kanya mi DJ situation da, and also DJ complete information da, and we will directly contact the local government unit, ited mi kanya da DJ details nga ited kada kami, ta isuda iti mapanmat di jay mangkita kanya da. And then, DJ reported nga digijay reports nga maited kanya mi dijay maten iti pangibasaran mi iti tulong nga maited iti local government units nga maited maten kadigiti masenan nga pampamilya or individuals. So talaga makita tayo adda apo dagiti proseso nga surusurutan tayo because again as we do things in the government there really has to be process hanga mabalin govnya nga accountability. Tama po yan. And we also remember apo dagito civil servants tayo, dagito public servants tayo, they also have their families. They also have their homes. Kung panahon apo ti didigra, sometimes we forget about this service apo iti number 1 nga panunutan tayo. So in that note apo, we hear it from the governor inya nga rod apo mat iti dawatan tayo nga call for panagkaykaysa tapno dagito ito mat apo nga programan to pa iti DSWD and the DPWH no adan tuman antayin karkararag panawan tuman ng tididigra mas na laklaka iti panang-implementar kadagito nga programa. Well, nang nagruna, agdengeg da koma iti advices before the digra comes, the typhoon or no anyaman nga dagitay importante nga tips nga before it happens adda iwarwaragawag min. Sapay ko mata patsenda no datay adda force evacuation no datay call for evacuation na niya. Because no daduma kaysa as-asikaswem isuda nga natangken ti ulo da. Kit adda pay kumasabalin nga as-asikaswem nga mapasaya at mo pay ti kondisyon da jay lugar da. In fact, dati tata, if you have heard the sona ni Apo Presidente,
nga dagiti ko maeskwelaan ng katang ISOT evacuation center na niya. That is a great challenge to the local government units now. For one, we now have to identify, come out with areas that we can now come up with a evacuation center. I am sure the national government, as the President has pronounced it, will be out there to support pag may saan tayo tapno, may concentrate tayo pa. In fact, even with DSWD, when you have an identified evacuation center, it will even make it easier also for them to work apay at the designated area. Prepositioning things and everything will be much easier. Why? Because there is already an identified area where. And even the facilities we can now improve. So these are things that we are thinking of. We are not stopping thinking of how to be more proactive than reactive. Di reactive kat nalpasan Agrim remedyo ka lang Di proactive kat you are preventing these kinds of disaster wano natay hangan nasaya at nga resulta. Babaen ti kakastunay nga sakuna. Wano dagitunay typhoons or earthquakes for that matter or fire for that matter. See, nagpintas daw na yata statements mo, Gov, really coming from a father who would know how to take care of dagiti constituents na nangrod apo dagiti challenging times such as disaster. So, DPWH, Engineer Jocelyn, dagiti call for unity tayo langan na apo kadagiti constituents tayo. Ti DPWH kat agsupsuporta rito La Union agkaysa dati talks and thoughts from the Capitol mayat datoy ta maibagami man dagitoy naanya ti aramidan met iti DPWH. So rest assured nga ni DPWH aramidan mi amin we exert efforts para matulungan tayo amin nga kakailian. Ongoing apo iti conduct mi iti PCDA, iliplipas apo iti panaka assess dagitoy damages sayo. Rest assured na nga ni DPWH, suportara na apo iti probinsya tayo ditoy La Union. Yes, we would like to thank again the provincial government of La Union for giving this opportunity para naman makapagbigay kami ng other or additional information patungkol dito sa ating mga disaster response efforts, hindi lang sa DSWD, kundi pati na rin sa RDRRMC, syempre. And as Vice Chair ng Food and Non-Food Items and Response Cluster ng RDRRMC, sana po ay tuloy-tuloy pa rin po yung ating pagsuporta and pagiging vigilant kapag meron po tayong mga ganitong disasters. Gaya ng sabi ko kanina, importante talaga ang reporting and even during yung mga responses kasi natin, meron pa rin tayong mga natatanggap na mga reklamo patungkol sa ating mga response. So, we welcome those mga concerns and ipadala lamang po ito sa aming tanggapan via our social media pages gaya ng DSWD Field Office 1 and malugod po naming itong titignan para po ma-actionan din naman po natin ito. Also, yung atin pong reminder lamang po sa mga nakakatanggap po ng mga family food packs natin kasi may mga kumakalat ngayon na mga parang kumbaga ginagawan siya ng content ng ating mga content creators wherein ginagawang katatawanan yung binibigay natin na family food packs. Meron nitong mga nakaraan na pinost nila na parang meron daw laman na iPad, may laman na alcoholic drinks, ganyan yung ating family food packs. And ito po ang gusto namin na iparating mula sa DSWD. Ang ating pong mga family food packs ay meron pong pamantayan at batayan kung ano po yung kailangan nito at nilalaman nito para maibigay sa ating mga nangangailangan. Tandaan lamang po natin ang mga numerong ito, 644-255, hindi po ito numero ng para sa loto, Pero ito po yung mga nilalaman niya, 6 na kilo ng bigas, 4 na tin cans ng corned beef, 4 na tin cans ng
tuna, 2 tin cans ng sardinas, and 10 na ready-to-drink mix naman po ito. So, yun po yung kailangan nating tandaan, 644255. And also, remind ko lang din po na sa ngayon kasi po malaki or nasa top 5 ang DSWD na ginagamit sa pang-i-scam o di kaya ay na bibiktima ng fake news. So sa atin pong mga kababayan, inaanyayahan po namin kayo na i-follow ang aming mga official pages gaya ng DSWD Field Office 1. And syempre yung mga official pages na rin po ng mga iba pang national government agencies para po yung tama po na information ang ating makuha. And having yung tamang information, that's already parang pagbibigay ng suporta sa lokal na gobyerno and also sa pambansang pamahalaan para ma-disseminate natin ng maayos ano ba yung mga efforts ng gobyerno. And also, pinakahuli, yung kapag, lalo na ngayon po merong namuo na LPA or bagyo, lahat po ng call, gaya ng sabi nga po ni Governor kanina, lahat po ng call ng ating pamahalaan kapag po may mga early evacuation or forced evacuation, sana po ay tayo ay tumalima upang hindi na po natin maranasan yung ganong kalala na epekto sa atin ng mga bagyo. Ayan. And on that note, agyaman kami launay apo iti DSWD and the DPWH pagyamanan apo kani of course apo Governor Mario Eduardo C. Ortega. Agtultuloy tayong rod apong agkaysa para iti pagrangayan iti intero nga probinsya ti La Union. Antes mo nga isara niya, adda may isa nga tukar na, nga I think is very important. We do not send people going around to solicit. No adda dagitay solicitation or no da kayat yung iyawat nga tulong, go directly to the provincial government, go directly to DSWD, go directly to the local chief executive, munisipyo, mayor. Dagita apo iti papanan nyo. Nobody else. Please get in touch with our offices directly. Tapno kasta haang kayo nga tatay scam nga kunanan apo. No ada apo donation nyo, idiretsoyo kadagito yung opisina mi. Saan kayo nga mapapati iti datay individual nga tao nga ibagada nga impadalami agsulisit kada amin. Nagyaman kami launay apo Governor Mario Eduardo C. Ortega and our colleagues from DSWD and DPWH. Dahil tangarod apo, iti umuna nga episode iti La Union agkaysa Talks and Thoughts from the Capital. Agyaman kami apo.